Dolong kave pen rat atum kacheleng kesung. Nilip constituency keparlo Koilamati ahavar pu Inghet Langso pen Tereng Anglong parai harai kekapji aphan Daikru Malangroi along parai harai kekapji aphan lang kethe ahut lo kacharli atum pen chenglok kadokave rat atum kacheleng kesung pen prapjin pen dolong kimpi asonte mesenji pusi lo charli osomar atum Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kachiningri. Nilip constituency keparlo Inghet Langso pen Tereng Anglong, Pungadong, Risak Hidi, Borjan, Tokolangso lapen Ongdung arong atum parai harai kekapji aphan Daikru Malangroi along dolong ha pining pen ningkan 29 sose aphrang malom culvert kedo adolong kimlo bonta lang kethe ahut ponroi amat non pining pen ningkan 29 sose ta kepleng thulo. Sita pini arni anta selam ponpedet ajoine arnivang lo charli osomar atum rong arat atum penang an lang kethe ahut kesung dolo pusi hadak kedo arat atum chethanpon. Pherangke athengno lo kacharli atum dolong kave pen lang kehat nangkesung alamthe pherangke atum aphan nangthandun. Laso dolong kirutang adim puthot akimi Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen selam pipon thek asonte kacheleng arat atum aphan isi joike van doji pusi chethanpon rinti. Nime Harthang. Nang rong ke? Pungadong. Pungadong di. Nangtum school amen ke? Arong Lepat. Oh. High school. Ko-an class lo nang? Class 7. Class 7. Oh, nangtum la kaita laso langroi si nangtum hatbom ma? Oh, kelang kaita lang thio ta. Lang thio ta lapulo. Te la lang bisi kethe ho ke son nangtum ke. Ha lapu dolong na pensi dam ma mande. Oh, apu pen na. La. Ini nangtum akeng pen long ma kaita? Kaita keng pen long. Cycle be? Ave. Kono la the ho pen te? Lapusi pabom. Peri pini uniform chamlam jalo bodi. Nang komantu ningkan pen lo ladak school dun ke? Penang ningkan dolo ma? Ningkan kethom nian la. Dak dun hadi? Class one lang kan. Class 7. Punat ladak school dun dum do ma la lang hat tu? Oh, do. Bang an bang doji? Puthek the sa dak do di? Do. Oh. Akan do beta laso tovar si chelat bom ga di? School kedun, bojar kedun ta la ta, hera bang lalo ke di. Oh, thek tumi do. Thek tumi hala dilong mele. Te la aber ta dolong do meng de la. La non nangtum kehat hala aber long ma. Oh, aphrang do bon, ta hingno dak. Hingno dak lo di. Non pini nang manai ne di. Oh, manai ne. Oh, oh. Chokihola pen Nelson Rongphar report, North East Karbi Live.